Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru nibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no bonesha kure yace ari nayo yanyu Muhuza TV. Uyu numwatigiye kubageza ko rero amakuru biriko biravugwa bigezwe ko kuri uno munsi namuko tuzagaruka nini ko ariko aravugwa mu bisata bigiye bitandukanye. Reka mbahereze kaze aho muherereye mwese yo abari ngaha mu gihugu cy'u Burundi, mu buseruko, mu bumanuko, mu buraruko, mu burengero, hanze y'imbizi y'igihugu cy'u Burundi nko mu karere ka Afrika y'ubuseruko, ku mugabane wa Afrika ndetse no makungu ya kure. Na makuru tuzagaruka mu bisata bigiye bitandukanye harimo agateka kazi na muntu, igisata cy'ubutunga ndetse n'igisata cya politike. Murano makuru turaza kugaruka ku vyaraye bibaye kwigeneke mwijoro ryashize ryigenekerezo ya 2025 rishira igenekerezo ya 2026 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024. Ni ibara ryabereye imbere y'urugo rw'umushikiranganje aba kwibarabara rya 15 ryo mu Kamenge. Ni umupolisi rero yihaye inkumbi arasa umunyagihugu yariko aratambuka avuye mu rubanza rw'ubugeni. Ibi turaza kubigaruka ko mu buryo burambuye. Uyu munyagihugu yarasiwe aho ngaha imbere y'urugo rugo rw'umushikiranganje nta ntwaro yari yitwaje, hoba inko canke se ikindi cyose cyokoreshwa mu guhungabanya umutekano. Icyatumye araswa n'uyu mupolisi rero turaza kukigaruka ko murano makuru ntimuze kuja kure. Murano makuru kandi reka tubabwire ko kuri uyu munsi ibintu bitoroshe na gato ku mpande zibiri, yo uruhande rw'uwahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Alengiyombe Bunyoni ndetse n'uruhande rw'umukuru w'igihugu mu kwitegurira urubanza rwo muri sentare y'iyungururizo ruzotangura ku munsi w'ejo igenekerezo ya 27 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024. Yoba ku ruhande rwa Variston Ndayishimiye abantu bariko barategurwa, yoba abazoja gucungera ibohero rikuru rya Gitega, abazifashishwa muri urwo rubanza ndetse n'ikindi cyose kizokenerwa muri urwo rubanza. Ku ruhande rwa Alengiyombe Bunyoni nabo ntibaryamye ntibagohetse mwijoro, nabo bariko baritegurira ivyu munsi w'ejo, kuko ku munsi w'ejo bamwe bavuga ko ngo hoba hazaca uwambaye. Murano makuru kandi turaza kugaruka kuri bimwe vyigeze kuvugwa muri Republika y'Intwaro rusange ya Kongo, aho havuzwe igeragezwa ryo gutembagaza ubutegetsi ku Imana uheze. Ni mu gihe ivyo zaciye no kumbonesha kuri y'igihugu RTNC, General Ekeng umuvugizi w'igisirikare cya Republika y'Intwaro rusange ya Kongo yameshe ko haburijwe mu itembagazwa ry'ubutegetsi bwa Felix Tshisekedi ryateguwe n'abanyamahanga bafadikanije n'abakongomani. Ni byinshi tuza kugaruka ko murano makuru rero, gusa imbere ko tubashikiriza idoni ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko kugira ngo tuzucikanwa na dushikiriza. Ndabahaye kaze mwidonido yano makuru. Nkuko natanguye bibabwira, reka tutangurire kwibara ryaraye ribaye aho hari urupfu rubabaje rwa Jonathan ndiho kubgayo yishwe n'umupolisi acungera urugo rw'umushikiranganje aba kwibarabara rya 15 mu Kamenge. Ngico rero baba bapfuye ca mbere yamujije umugufu yari yambaye mwizosi canke se Chanete. Ubundi uyu mu makuru duhejeje kuronka, Jonathan ndiho kubgayo yaraye arashwe n'uyu mupolisi batazira famba, yari umusore w'imyaka 24 uyavuka ku mutumba wa Rutegama muri commune Isare ho mu ntara ya Bujumbura. Ni mwene Nyandwi Deo naho kamye Cesari. Yakorera mu ntara ya Muyinga akazi ko gukurikirana abubatsi, conducteur de travaux. Hirya y'ejo rero kwigenekerezo ya 2024 Rusama uyu mwaka w'ibihumbi 2024, Jonathan yari yavuye i Muyinga amanuka i Bujumbura, araheza ajana n'abagenzi ku rubanza rwo gukwa dote rw'umugenzi biganye. Ni urubanza rwabereye mu Kamenge quartier Mirango, ibarabara rya 15 hepfo y'ibitaro bita Hôpital du Peuple bisigwa na General Adolphe Nshimirimana. Urubanza ruheze Jonathan yabaye arateramana n'abagenzi biganye. Hafi isaha 5 z'ijoro rero Jonathan ndiho kubgayo yaratashe ari kumwe n'abagenzi we. Niho bageze haruguru yaho bakorera urubanza kuri sare yo kuri Université Sage d'Afrique, niho bahura n'abantu bicaye barabatukagura ngo barenganye batabaramukije. Abandi barasaba imbabazi barabandanya.
ariko Jonathan na bagenzi we bageze imbere basanga ba bantu babategereye babasimbira ko ngo babake amatelefone. Niho rero umwe muri abo yafata Jonathan yo kubwayo ngo amwambure umugufu yari yambaye mwizosi canke se Chanette. Jonathan amera nk'uwigwanira, umwe muri abo bantu aca sokorora pistole arasa Jonathan mu gahanga, abacikanye wa mugabo aca yiruka no kubasigaye arasa arabahusha. Aba bandi batabawe n'abapolisi bararira kuri Hôpital du Peuple vya bitaro n'ubundi bisigwa na General Adolphe Nshimirimana. Iri nibara rero ngo ryakozwe n'umupolisi ararira umutegetsi. Abo bapolisi bahavuye bafata uwarashe Jonathan, ndiho kubgaye basangana umupolisi ararira umutegetsi bavuga ko ari umushikiranganje abaho nyene kwibarabara rya 15 mu Kamenge. Umupolisi yaciye ajanwa gupfungwa kuri zone Kamenge. Bene umuntu barafise amakinga ko uyu mupolisi ashobora kurekugwa kubera azinanye n'abakuru nkuko vyama bigenda, bagasaba ko yoca acirwa urubanza rw'ikibiriraho nkuko bisanzwe bigendekera abandi bose baba bakoze ikibi kibishe nk'iki. Ntitwashoboye kumenya uyu mupolisi yahaye ibara, abo mumenya boturungikira umwidondoro wiwe n'ifoto yiwe maze tukabandanya gukurikirana kino kibazo gushika ahanywe. Gusa turahojeje umuryango wa Jonathan ndiho kubgayo, birababaje cyane gukuza umwana ageze mu bigero ukabona baramukwatse gutya ataco azira. Birateye agahinda kandi kubona ahekurwa n'abari bajejwe kudukingira. Imana ibe hafi y'abavyeyi n'abaryango ba Jonathan, yabahe nguvu zo kwigumya muri bino bihe bitoroshe. Twipfurije uburuhukiro bwiza uyu muhisi. Mu makuru yacu aza gukurikira turaza kugaruka hanini ku biriko biraba ku ibohero rikuru rya Gitega ndetse n'ibiriko biraba ku kirimba c'umukuru w'igihugu kwa Ntare mu myiteguro y'urubanza ruzoba ku munsi w'ejo rwahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi General Arengiyome Bunyoni. Mu yandi makuru kandi nkuko nababwiye Christian Malanga, menya uno yashatse gusenyura ubutegetsi bwa Republika Iharanira Rusangi ya Kongo. Igikorwa cyo kugerageza gutembagaza ubutegetsi muri Republika Iharanira Rusangi ya Kongo mu minsi iheze cyateje icuka kibi muri kino gihugu cyo mu karere k'ibiyaga binini. Umuvugizi w'igisirikare cya Kongo General de Brigade Sylvain Ekenge yatangaje ko kwigenekerezo ya 19 Rusama abantu benshi bitwaje ibigwanisho bateye ibiro vy'umukuru w'igihugu no ku muhana wa Vital Kamerhe yahoze arongoye ibiro vy'umukuru w'igihugu, akaba kandi ari inshuti ya hafi ya Perezida Felix Tshisekedi. Inyuma y'ibi bitero abantu 50 barimwo abenegihugu batatu ba Amerika barahagaritswe. Mu ntango abatari bake bibaje ko bashatse gusenyura ubutegetsi bari umurwi w'abasirikare ba Kongo bacungera umukuru w'igihugu. Hagati aho rero vyahavuye vyemezwa ko iki cari igitero cakozwe n'uwita Christian Malanga, umukeba wa Perezida Tshisekedi kuva kera. Mu mwaka w'ibihumbi 2012 yari yahungiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yaronkeye ubwenegihugu bwa Amerika. Igisirikare rero cavuye gitangaza ko Malanga yiciwe ku kirimba c'umukuru w'igihugu nyuma yaho yankiye kumanika amaboko imbere y'abajejwe umutekano barondera kumufata. Uyu aheruka kuboneka ari muzima kuwa Mungu mu gatondo igihe ariko yerekana ikiriraho kuri Facebook ivyo ariko arakora, ari kumwe n'abandi bantu bari bafise ibigwanisho bikomakomeye bambaye umwambaro wa gisirikare. Felix Uridegevya, tuje kugufata, niko Malanga yavuga mu kwemeza intego yiwe yo gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi. Ahagaze iruhande rw'umuhungu wiwe Marcel nawe nyene yahagaritswe n'inzego z'umutekano. Malanga yabwiye abari ko bamukurikira ku mbuga hwaniro mu Gifaransa mu Congereza no mwiringara ko abasirikare bari barushe kandi ko batari bagishoboye gukorana na Kamerhe na Tshisekedi. Ku myaka 41 Malanga yarazwi nk'umunyepolitiki atavuga rumwe n'ubutegetsi mu banyekongo baba hanze. Uyu akaba yaravukiye Kinshasa, umuryango wiwe ukaba waravuye muri iki gihugu akiri umwana uhungira muri Swaziland imbere yo kwimukira ahitwa Salt Lake City mu ntara ya Utah muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'1998. Ahejeje amashuri yisumbuye muri Amerika yatanguje ibikorwa vy'ubudandaji buto buto, yongera ashinga n'ishiramwe ridaharanira inyungu z'amafaranga yise Africa Helpline Society mu ntumbero yo gushigikira uburezi bw'abana ku mugabane.
mu mwaka w'ibihumbi 2006 niho yasubira muri Kongo kugira ngo yinjire igisirikare. Mu nyuma yashinze ishirahamwe yise Malanga Kongo ryagize uruhara mu bikorwa rusangi. Mu mwaka w'ibihumbi 2011 yinjiye muri politike yamamariza ubushinga amateka, ariko yahavuye hagarikwa imbere gato y'amatora aho yamaze amayinga atari make apfunzwe. Amaze kurekurwa rero leta yaramusavye kurongora urwaruka ku rwego rw'igihugu, ariko ngo yoba yaransa hitamwo inzira yiwe mu gushinga umugambwe wiwe. Malanga yasubiye muri Amerika umwaka wakurikiye acashinga Parti Congolaise Unifiée, umugambwe muto wiyemeje guhuza abanyekongo baba hanze kw'isi yose. Yararongoye kandi umuhari Nouveau Zaire canke se Zaire shasha ufise icicaro i Buruseli mu gihugu c'Ububirigi. Une munyepolitike yaragize uruhara rukomeye mu bijanye n'idini. Mu mwaka w'ibihumbi 2017 yahawe umugari Grand Croix canke se umusaraba mukuru w'iteka w'ubwami bwa Petero na Paulo mwiranda i Vatikano. Nako kandi yashoboye kwihereza ikibanza ca politike gikomeye mu banyekongo baba hanze, kandi yarazwi nk'umuntu atahengeshanya kunegura intwaro ya Tshisekedi ku mbuga hwaniro. Mu butumwa yacishije kuri X yahoze yitwa Twitter, uwuserukira Amerika muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo Lisi Tamilam yavuze ko ababajwe n'amakuru yavuga ko hari abanyamerika babaragize uruhara mu kugerageza gusenyura ubutegetsi. Ati turabijeje ko tuzokwifatanya n'abategetsi ba Kongo mu buryo bwose bushoboka mu matohoza kuri ibikorwa by'ubukozi bw'ikibi no kumenya uruhara rwa buri munyamerika wese azoba yavyivanzemwo. Perezida Tshisekedi ntaco yigeze ashikiriza ku mugaragaro kuri ibi bitero. Uyu yatorewe ikiringo kigira kabiri muri Kigara mu mwaka uheze, mu matora atabonywe kumwe, amatora yaranzwemwo imigumuko yahitanye abantu bashika 200. Ni mu gihe mu kwa kane guheze Judith Tuluka Suminwa, umuhinga mu vy'ubutunzi, yaraganywe nk'umushikiranganje wa mbere, maze abo umugore wa mbere aganywe muri iki kibanza. Hagati aho umupfasoni Tuluku ntarashobora no gushinga leta gushika ubu. Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ni igihugu gifise amatungo kama menshi n'abanyagihugu barenga miliyoni 100, ariko ihanzwe n'indyane zidahera mu buseruko bwayo, ibibazo by'ubutunzi n'imibano hamwe no kwinubana kudahera hagati ya leta n'abatavuga rumwe nayo. Iki gikorwa rero cyo kugerageza gutembagaza ubutegetsi cateje impungenge kuri uno mugabane umaze guhungabanywa n'itembagazwa ry'ubutegetsi inshuro 6 kuva mu mwaka w'ibihumbi 2022, muri Mali, 2 muri Burkina Faso hamwe n'imwe muri Guinea ndetse no muri Niger. Aya niyo makuru yaragezwe ko muri kano kanya. Rero ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafite nako kugira ngo tuzicikanwa na dushikiriza usangiza no makuru bagenza aho baherereye hose, kugira ngo nabo baje bashikirwa n'abiriko biravugwa bigazwe ko ngaha hanze imbezi igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. No Mpuza TV, Imana iba hezagire.